ទស្សនិកជនជាទីគោរពនៅក្នុងឱកាសអញ្ជើញជួបសំណេះសម្នាជាមួយកម្មករប្រមាណជាង10,500នាក់នាព្រឹកថ្ងៃទី7ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2021សម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយរដ្ឋមន្ត្រីនៃកម្ពុជាបានបង្ហាញការសាទរនិងរីករាយចំពោះការដំណើរការការដ្ឋានសាងសង់កំពង់ផែទឹកជ្រៅខេត្តព្រះសីហនុមុនដំណាច់ឆ្នាំ2021 សម្តេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃកម្ពុជាបានថ្លែងការសាទរនិងរីករាយចំពោះការចាប់ផ្តើមដំណើរការការដ្ឋានសាងសង់កំពង់ផែទឹកជ្រៅខេត្តព្រះសីហនុដំណាក់កាលទី1មុនដាច់ឆ្នាំ2021ការពង្រីកកំពង់ផែទឹកជ្រៅនេះគឺជាចំណត់កប៉ាល់ធំផ្តល់ភាពងាយស្រួលក្នុងការដឹកជញ្ជូននិងកាត់បន្ថយការដឹកជញ្ជូនឲ្យមានតម្លៃទាបនាពេលអនាគតការថ្លែងបែបនេះរបស់សម្តេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបានធ្វើឡើងនៅព្រឹកថ្
94នាក់នៅតំបន់សេដ្ឋកិច្ចពិសេស Cambodia ជេជៀង Aguachi SEZ ស្ថិតក្នុងស្រុកព្រៃនប់ខេត្តព្រះសីហនុសម្តេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបានបញ្ជាក់ថាខេត្តព្រះសីហនុជាខេត្តមួយជាប់មាត់សមុទ្រមានសក្តានុពលក្នុងការអភិវឌ្ឍកំពង់ផែទឹកជ្រៅហើយក៏ជាផែមួយដ៏សំខាន់របស់កម្ពុជាតាំងពីមុនសម័យសង្គ្រាមដូច្នេះហើយរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានឹងខិតខំអភិវឌ្ឍកំពង់ផែខេត្តព្រះសីហនុនេះឲ្យកាន់តែមានភាពរីកចម្រើនបន្ថែមទៀតសម្តេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបានបន្តថាកំពង់ផែព្រះសីហនុមានការចរាចរកុងតឺន័រខណៈដែលការគ្រោងទុកនឹងមានកុងតឺន័រតែ55ម៉ឺននោះទេក្នុងមួយឆ្នាំប៉ុន្តែឆ្នាំនេះមានកុងតឺន័រចូលចល័តជាង75ម៉ឺនកុងតឺន័រដូច្នេះដើម្បីបំពេញសេចក្តីត្រូវការរាជរដ្ឋាភិបាលពង្រីកកំពង់ផែនេះឲ្យមានទំហំធំនិងជ្រៅជាងមុនសម្តេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតបានថ្លែងយ៉ាងដូច្នេះថាខេត្តព្រះសីហនុសក្តានុពលនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍនៅកំពង់ផែទឹកជ្រៅហើយជាផែមួយដែលសំខាន់របស់យើងខែនាំមុខគេហើយតាំងពីមុនសង្គ្រាមជាផែនាំមកឲ្យសក្តានុពលទេហើយយើងត្រូវបន្តបន្ថែមទៀតកន្លងទៅយើងបានធ្វើចរានហើយកែបួនជួបជាមួយអាដាមលូកុតឈុនគាត់បានរៀបការផែរបស់យើងឥឡូវនេះកំពង់ផែវាមិនអាស្រ័យទំហំតូចធំទេវាអាស្រ័យទៅលើវាលវលឬមិនលវលបើផែហ្នឹងវាធំមែនប៉ុន្តែបើអាដៃលើកតំណែងវាដេកវាងើបរហូតចេះបានន័យថាវាអត់សូវដើរអាពេលណាអាហ្នឹងងើបវាសម្រាក់បានន័យថាអត់កុងតឺន័រទៅស្ទូចសម្រាប់ផែយើងផែណាដែលថាតំណែងចូលមកត្រូវចល័តចេញចូលតែ 65% នៃ capacity ពេញហ្នឹងគេហៅថាផែហ្នឹងផែស្ទះហើយនៅយើងដូចជា 80%វាស្ទះមែនតើ capacity យើងតែប៉ែតែ55ម៉ឺនកុងតឺន័រទេក្នុងមួយឆ្នាំតែរាល់ឆ្នាំនេះយើងចល័តរហូតដល់75ម៉ឺនយើងឆ្នៃបានន័យថាអាដៃនឹងវាអត់ងើបវាអត់ងើបសូវសម្រាក់វាក្រមរហូតអញ្ចឹងបានជាយើងត្រូវពង្រីកវាឥឡូវយើងធ្វើកំពុងតែធ្វើកែប្រែកន្លែងកុងតឺន័រមួយកន្លែងឃ្លាំងមួយទៅដើម្បីចូលកប៉ាល់មួយផែមទៀតដាក់ថែមប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់យើងបានធ្វើការជាមួយជប៉ុនឯកភាពគ្នាជាមួយជប៉ុនជប៉ុនដើម្បីជួយនៅក្នុងហើយយើងខ្ចីជាកម្ចីបូកជាមួយនៅបច្ចេកទេសជប៉ុនដើម្បីយកមកវិនិយោគពង្រីកផែទឹកជ្រៅរបស់យើងផែដំណាក់កាលទី1ខ្ញុំសង្ឃឹមថានឹងបានវាយគ្រឹះបុកគ្រឹះមុនដាច់ឆ្នាំអាដាមសុនចន្ទថុលបានជួបជាមួយប្រធានចៃការម្សិលមិញម្សិលបងៃគេឲ្យម្សិលមិញបាទម្សិលបងៃខ្ញុំបកគលភារកិច្ចឲ្យគាត់ម្សិលមិញបានប្រជុំដើម្បីជំរុញការចរចាបញ្ចប់នៅក្នុងការតលាក់ថាវិការចាប់ដាំបុកគ្រឹះអាជំហានមួយក្នុងការប្រកិច្ផែរបស់យើងបងឯកផែរបស់យើងតែសង្ឃឹមថាបុកគ្រឹះឆ្នាំនេះព្រោះជាឆ្នាំសំខាន់សម្រាប់កម្ពុជាជប៉ុនគឺខួប70ឆ្នាំនៃទំនាក់ទំនងយើងអញ្ចឹងបើខ្ញុំថាធ្វើម៉េចបុកគ្រឹះឲ្យបានមុនដាច់ឆ្នាំអញ្ចឹងគាត់ធ្វើបានបែបសូមអរគុណហើយយើងនឹងរួមគ្នាធ្វើបុកគ្រឹះដើម្បីបង្កើតប្រកិច្ផែយើងប្រកិច្ capacity យើងឥឡូវផែបច្ចុប្បន្នកន្លែងដែលយើងទឹកចម្រៅតែ9ម៉ែត្រកន្លះទេអញ្ចឹងតំណែងដែលត្រូវចូលមកយើងកប៉ាល់ដែលនាំចូលមកបាននឹងវាបានតែ 8-10% នៃតំណែងចូលមកបានសល់ប្រមាណយើងត្រូវសេងដាក់មកវាចំណាយខ្ពស់តែដល់ពេលយើងធ្វើអាផែទី1នោះហើយចម្រៅទឹក
việc phù về chơi đâu là mồm cứ cặp ba là ai chôn mà ban này tầm lên chôn mà dân cao sập bay phía rồi lốt bị đâm bay phía rồi tờ cao sập bay phía rồi chôn bàn nơi sau bằng phía rồi tiết là cặp ba thông thông bàn nơi xin chẳng cắt và thôi đầm lấy này cả đất mà dân là lấy chiếng buôn nói về mà ơi không có câu cắt và thôi mà phía rồi là chứ hai mà dân bằng nghĩ chấm hiên bay chấm hiên pi chấm hiên bay tiết ngày cái đó cứ tha phai dân cặp ba bao man chôn mau đang tầng oh ni cứ chơi cái ca sầm khăn đại đầm bay ơi phai dân căn tại đó và các ca nghĩa căn tại chợ an chùm rung xe tại cách bao dương căn tại sầm khăn ni ca bậc nghị cặp bộ phai tại chợ hai ni chỉ còn vô bài ra tha ba nâng trâu bắt to với miền côn vô bài đại đã pleem sầm nhấp chui bị chia bờ rót còn vô bài cam pia con pia sầm cúng pop to nâng côn vô bài đại trâu áp hiệp vót crop khan macro đầm bay bàn phao được chơi vậy chứ đầm bay bậc ca nổ ông chạy nơi tí ni ở lâu miền mà phải buôn ông chạy nơi đầm bon xe cây bị xe cầm con bay bon nè đầm bay ở ông chạy căn tạc ca nơi cái này đi to tài xe tạc cây khen phải xe nó tăng mù căn tạc ca rùm tăng cặp bông phai vô phong chẳng còn hiểu bài dương tăng bậc bon đăng chun tới thơ bát đi hai cái miền ca ai cái việc kia đầm bay đã tới chia cái đập phai transit làm mấy cách bật thoi bật thèm tiết nơi phải dừng lời của phong riêng trăm đi tệ tí bái bóp miên nó hơi coi ai hay chùm rơi thơ ở bàn và làm môn đại chân nam đi phạc ca tăng o tệ bà đông phạc ca phê bọc cử nâng cư dân phạc ca bọc cử co sang bằng nghịch thè tức chơi râu chùm hiền bùi phạc ca nơi cá đại tranh xe va transit bỏ dương phù cập ba khá à xe va transit đi chè cặp ba khá có đất tự do mà dân đất tự lâm cho bạn bỏ lại thầy ở chân trường cao quạt máu miên là cặp ba miên công từ đó buôn phải ăn chân bây giờ anh ơi quạt trong di tế quạt thử tế đất tự đó nâu việc khác chân phía trở anh kia ấp châu dương tì kì tao nâu thầm môn tay bà sân kì châu dương bán kì tự lẽ anh nâng nhà sân chăm cặp ba kì mùi tiết máu kì đất vô tư anh nâng kì trong châu mà dân bà mà chân việc khác đọc về cái chỗ căn tự chia ra những bàn xe và căn tự chia ra càng nhiều căn tự chia ra nâng hơi à thằng o nâng hơi cứ thơ đầm bay ấy đầm bay và căn càng nhiều chủng rung xe tự cách chủng rung công năng và căn càng nhiều nâng phao xa mặt thôi chúng đó bị chụp đoạt nơi khai bị xe đủ đi hai cái giờ về là thứ à thêm thằng nuôi dương cùng một riêng cùng phong phai tên cho khai bị xe đủ thì cùng rung ạ phi vót mà chép mình đốt phoa phía cam còn bị xe đủ và bộ phận logistics này về tới kết cấu ở hướng phía cam nè, đơn giản chăng ở hướng còn là transit nè có về bẹp phần đấy, bờ kia do mà nhà bàn phong nè, chạm bách do tới chọn cắt không ai bờ kia ông thợ ta chậm nay ba tờ lâm cho bang rồi ba tờ đi, thấy phe dân vô tờ sáng nơi cả đà, thấy lâm cho bang nơi cả lứa phe về đám nơi này dân nơi cả đà, dân chung cao là phe đã nơi nắng thấy cái chọn thì nó kịp nhà nơi cả lại dân cả tập ban chết ra, tay được chậm gì xa cái đàn ông phụ mà ra dương miên còn tập bích dương viên mình toàn trên này cái phở toàn khơi nằm lại à lời dương thật đã côn vô bài đàm bây trên này viên ở trên mục đàm bây ở kia mà bà bà tiên phò là dương ở căn trên đàm bây phò vào xây tất cả Campuchia nì hai đi rồi thật bà côn vô bài đã thư đàm bây đi vì nứt đã chênh nơi côn vô bài lước chức chất xây xây đàm bây tiên viên dục mà thay tiên nơi khai bà xìa đúc cao bì rương hết thay ra trên đàm bây dương cái phong tự thư phan ca mê đàm bay ạ phì bọt khát bà xìa rũ nâng khát chọp xa mọt chấm ai miên ca kết cú ruộng cầm ai kết cú đại đồng đồng thử kết cú chia cảnh chọp chia miết tật than bà dương kết ta bị khát bà xìa rũ hay do khát bay tiết chỉ cú và trên với khách bà xìa đủ dương ạch do sạc đà được bàn tì dương trâu do khách buôn bò dương công khí đám bay bà cút và trên cho mùi bà tế xếp xếp đại chía bà tế khách có cổng khách kẹp khách kẹp bột khách bà xìa đủ tụi bây chỉ dương đã cố cả á tiếp hiếp nơi khôn ông ca á tiếp hiếp khách bà xìa đủ khách bay tiết đám bay bà chọp khí là bây bật tẹt cả lá kia tay dương thật kích tẹt bây đất bởi mình chẳng tế dương trâu phơi dạng này thì họ phải để dương riêng mình còn phải cái chỗ này đóng xuân chẳng thấu là phải dương miên buồn
sạc ra được bởi phai khai bởi xe nước phai cả bột bí hay nâng ai mỗi tiết nơi tật chứa nơi cọc cọc đó là sạc cơ thử riêng chăm kết cú hơi thử thơ giang na cầm ai phai buôn đi tới chế phai đai bạc cuốt bởi chạy cái đi tại tới chế phai đai ruông cầm lăng cái đi đầm bây bạc cuốt bởi chạy cho bồi phai bởi tế chất khai tại phai bởi xe nước thử đã tư đang áp bởi vọt ấy đầm bây bởi ra ấy khá à thì phía phai cả bột thử thử ấy phai cả bột bì đang mùi nà thử ấy cái lại khá cái ơi phai mùi cứ dùm ta bầm ra ta hướng phê anh ta nẹ hướng ra rương ấy chẳng tử thì họ nói xin cả bùa cái miên có mùi cứ dùm ép chú rong đạch đạch ta lại bùi phai nà dùm ép tê sẽ cho tùm đinh phai nà dùm ép ấy dừng kết cú cọp khẳng hãy cao bình nụ bà xanh chìm biết phai tui ta ngay cao cua bì chào ná ai áp bì vót ai cầm rít ná phố bê khá bởi dân ai chẳng bê bà cuốt bà chàng kia viết đô tật ọc dân thờ kết chi dốt tật xa đàm bày ai môi môi rít rít đàm bày chẳng trông tật ọc kia dân cá kết cu cọp khẳng đi tiên cô hiểu bài áp bì vót nâng khăn ông khai tạng bố đi ta khai ná thờ tê sẽ cho ổ tiêu hoa khai tạng ọ sơ miên sạc đào nông vô tê sẽ cho ta khai tạng ọ thờ tật tê sẽ cho đôi kia được dạng nào khai tạng bà xe nụ miên cò khai kép miên to mà chiến các con công miễn sai phí. Ta dựng đã tự đào dạng na làm bây chùm rúnh lực thực chất cao viên dục ở trong tay mà đồng. Vì thế họ thả viên dục thoa mà chết tới khách nà mùi nẹ viên dục đại tự tu ban ca lực thực chất nơi khu nông bị say nâng trong cổ đào dưỡng tự khách nông ban ban ca lực chất trốn trên khách sĩ. Vì thế có ban lực thực chất nơi này đọc bà quất tại đại ti tăng nơi khác đại chỉ atp bao nhiêu còn bán phải làm đáp được một phần cả lực thực chất chung rồi hay cái này đại fc làm bây giờ cái hai riêng cho master plan ca cùng rừng làng vinh nơi sạc đào được bốn đồng về xây cho nạp trộm đại dương cái lõng tới dương bán đá lươn là lấy miên phía cho càng dân tôi còn hay dùng miên crom càng như mấy số tại đom cô chụp ra bán của phong thơ càng như chỉ 100 đại trên chỉ cô như ai đó ra vì biết biết cả viên cả vì nên cô ca lực thực chất chỉ phun chỉ ấy xây xây tập bay dương ao con tập đá ca lâu đi à cho na tôi bèn tập nơi cam bị chia tê đại riêng cứ nơi cướp bờ tê tập ở không bao nhiêu năm đi cứ à cho na tôi cướp cái ta vì miên là bươn thôi cho nơi cướp lại bàn tay chỉ tu tư dương khơi lơ bị phục lô phải chỉ đọc cho năm vì miên là năng bắt đầu mà vì chia vòn làng cho bạn ta ở với đại dương tờ thư ngay đập bay đi khi ông tờ bạc cang ghép bánh chua bụi về say tên sẽ cho bạc cho máu bạc cho mùi ông phun đà đập bay thưa rằng na dương chui tờ đó về say ai kỳ chôn không đồng cao làm bạ nâng đại trên chỉ mô là tháng cô ca thì mẹ quát rừng đây đang chương áp bị quát châu rùm chụp bụi dương ngay đập bay dương nâng bạc cang tờ đồng xâm đạch thập đầy hôn mà nét bạn bằng thêm thà tê sở rộn mần trầy xuân chân thôl bạn chú bị phía xa chư mùi bật thiên chạy cá đảm bởi chùm rôn ca cho cha bánh chọc ca tùm lẽ thả bị ca xâm rạp bộ cực chùm hiền tìm mùi nông ca bông rít phai tật chờ rời khát bà xây hẳn nụ ai bàn môn đâm nạch chân nằm bì bòn mà phải bấy đại chế chân nằm đo xâm khăn xâm rạp Campuchia nâng chế bốn cư khôp ăn nụ xa và rì chất sập chân nằm nây ca bông ca chùm nông tùm lẽ tùm nông ca tút ở rô viên bà tê tàng bì xâm đạch thập đầy hôn mà nét bạn bàn tò thà Campuchia nâng chế bốn nâng rùm khả đảm bày bùng rít cầm bông phai tật chờ rừng nạc khát bà xây hẳn ủ ní ai miên lệch chân chế rút bình lặng khả nạc cầm bông phai khát bà xây hẳn ủ bà chú bà ní ai ai công tờ nọt đặc tùm nền chôl chọt bàn tay bàm bốn chọc hà sập mát đôi chân nạc cầm bông phai khát bà xây hẳn ủ tờ tùl tùm nền bàn tay chiến đọc bàm bày phía rối nây tùm nền bần nọ xâm đại thập bà đầy hôn mà nét có bàn phải tất chân ní ảnh miên là tập hiệp tổ tù công tổ nọt đặc tùm nình bảo mạng cao sập bầy phía rối. Viên năng cắt bằng thoi đầm lại cả đặc trình chun tạm lời tức đai miên đầm lại chân lá buôn rối rưu pram rồi đà la mộc tàm pi rồi đà la khẩn nông mùi công tổ nọ. Bọn thaym pi ní, xâm đạch thập ở đây nhiều rạt môn trái bàn khu bệnh chạy thả bảo sân bà thang ngay ảnh à cốt Campuchia ảnh bông rình cầm bông phải tất chân rơi chùm hiền tì pi rưu chùm hiền tì bầy nút. Nơi thang ngay ảnh à cốt cầm bông phải nâng ai tổ tù bàn công tổ nọ căn tài chân đại đặc tùm nình chân lòng cắt đại viên năng bắt đầu ảo cả càng
ចំណោម 100 កប៉ាល់អាចចូលចតបានតែ 18 ឬ 19 កប៉ាល់និងអនុញ្ញាតឲ្យនាវាដែលផ្ទុកកុងតឺន័របានតែ 1,500 ប៉ុណ្ណោះ